I nu leh i pa chawimawi rawh. Tichuan Lalpa i Pathianin ram a pekah che hian i dam rei dawn nia. Nu leh pa chawimawi chu chhandam nihna tur rahbi a lo ni tlat mai a ni. Nu leh pa te chung kan rilru put dan leh nu leh pa kan dawr dan hian Pathian nen kan inkar awmzia thui tak a lo hril a ni. Nu leh pa hmangaih lo reng rengin Pathian an hmangaih thei lo. Nu leh pa sawi lo, kan unau, kan mihringpuite pawh kan hmangaih lo chuan Pathian kan hmangaih lo tiin Bible-in min lo hrilh a nih si chuan nu leh pa nena kan inkar phei chu a va han pawimawh em tiro. Kan hmangaihna engtiang takin nge nu leh pa te chungah kan zahna te, kan zahderna te, kan hmangaihna te nu leh pa te chungah engtin nge kan lantir le? I nu leh i pa ten i kianga awm nuam an ti em? Tuna i nu leh i pa bulah an awm lo a ni thei e, an awm a ni thei e. I kianga awm kha nuam an ti hliah hliah em? Nge an hlau che nge? Mizo thalai te zingah khawvel pum huapa mi tam takin an tih ṭhelh chu hna an lo thawk thei a, nu leh pa an lo chawm let ve hun khan nu leh pa te thurawn pawh an ngaichang tawh ngai lo va. Nu leh pa chuan rawn vin ta khur khur mai a, nu leh pa ten an hlau ta em em mai a, thu ṭha pawh an hma an sawi ngam tawh lo nia. Chutiang fanu fapa chuan chhandam an nih kan ring em? I lo thawh theih loh hon ta, nu leh pa chu ral hla mi i chawm a ni thei e. Sum leh pai i thawn ṭhin avang khan ral hla i nu leh pa kha i thu thu awm turin i control palh ange aw. Pathian pawi sawi ang. Ka thu angin awm lo chuan pawisa ka rawn thawn tawh dawn lo che tih ten in vo khur khur, kan vo khur khur ngai em? Kan ti ngai lo nih chuan a lawmawm hle a. Kan lo ti tawh a nih chuan vawiin aṭang hian Pathian hnenah ngaihdam kan dil a ṭul a ni. I dam chhungin an thih thleng thakin i nu leh pa chawm mah la. An lo chawm tawhna zawng zawng che leh i tana an thawhrimna kha i dam chhungin i rul ngai lo ang. Tuman nu leh pa min enkawlna leh an hmangaihna ka rul zo ta ti thei he khawvela tunge awm ngai ang le ti rawh u. I pa dam loin, i nu dam loin i tleivar ngai em? I dam loh khan i nu, i pa an tleivar ṭhin asin. An ei tur ei phal lovin, kawlai in lenna te min ei tur ṭha an lo pekin, i ei atan, ka ei atan an fun haw ṭang ṭang ṭhin a ni lawm ni. Ka lo thawh ve theih hun a lo thleng ta a, vawiin ah ka lo chawm let ve ta a, ka thu thuin ka dah ang maw? Ring lo mi a ni mai thei, rinna chak lo tak mi a ni mai thei. I pa nungchanga, i nu nungchanga thil fel lo hmuh i nei ni mai thei. Chung avang chuan zah lo takin i pa kha i ti thiang reng reng lo. I nu leh i pa chawimawi rawh tih hian pa fel leh nu fel, pa fel lo, nu fel lo a huam vek tih hi vawiin ah kan hriat a van pawimawh em ti rawh u. Nu leh pa te chu nu leh pa an nih vang khan chawimawi tur an ni ringawt mai. I nu leh i pa kha lehkha a thiam lo vangin i hmusit palh ang em? I pa zir ai sang, i nu zir ai sang i lo zir ta, ni ai lo hre ta lo, i lo fing ta. I mawl em mai i ti palh ang e. I dinhmun ang din ve, i pa pawn a duh a, i nu pawn a duh a. An pianna hmun ten, seilenna hmun ten a zir lo a. Chu chu hmuhsit nan hman chi a ni lo. Nu leh pa te chu leilung fitna ah keini fate min tluk lo a ni thei. Mahse kan nu leh kan pa an nih hrim hrim avangin kan hriat lo hriat an nei tih hi hriat tlat tur a ni a. An ṭawngkam khat Pathianin a ngai pawimawh em em a. Nu leh pa rilru tihnat te, mittui tihtlak te hi malsawmna dawn theih loh, a bik takin thlarau malsawmna an dawng ngai lo. Pathian an tih lungnih loh avangin chung mite chu Lalpan mal a sawm thei reng reng lo a ni. I nu leh i pa ten i hmangaih tih an hria em? Kan fapa hian min van hmangaih ve aw, kan fanu hian min van hmangaih em an tih i ring em? An tih theih a pawimawh a ni. Nu leh pa te hian hmangaih taka duat an phu teh reng nen hian mahni nu leh pa te laka hmangaihna leh lainatna lantir ngai lo ṭhalai ka la hmu ṭeuh mai. Midang an duh zawng te lakah lem an thil phalin an duat em em lawi si a. Heng hi Pathian duh zawng a ni ang em? Teuh lo mai, hmangaihna te, induhsakna te leh hlimna te hi mahni inchhungah ni anga eng tur a ni zawk e, a lo ti a ni. Nu leh pa te hi kan theih tawkin kan duat tur a ni.